sudah holop zagai thanga hamzak ma karai khe lasi muro hamzak ma tong khe saya rokno makarna muchungo hamzak ma karai khe lasi muro hamzak ma tong khe Sensa no hamzak bini sazla jisu no roharka bona poido lai nai rogi komolyan ma thazapna kaito sensa no
no hamzagı bini sazla Jisuno rohorka Bono poito lai nai rogi Komolyan mathang zakna Hamzak mani khatong mani hoito khelai mani Hamzak mano tor ho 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 Hamzak ma tong khe sum sok soda holop jagai thango Hamzak ma karai khe lachi muro Hamzak ma tong khe Hamzak nai borok le lachi mumriya Boki sabai jolia Hamzak nai borok le khalok mantongo Boini ka hamang senayo Hai de sin hamzak nai tong lai ha Hai de sin na kal lai tong lai Hai de sin hamzak nai tong lai ha Hai de sin na kal lai tong lai Hamzak ma tong khe sum sok suda holop jagi thango Hamzak ma kırıy khe lasi mungruo Hamzak ma tong khe chaya rong no nakarna mucho Hamzak ma karai khe lachi muro Hamzak ma tong khe Nino pai flya Hamzak suma ba kai to
Chini bukhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibia Sak, Jessukano Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsarni magpainay ka wansogui noro nai jasidi o takura bukura pai baby khaki filbi Wanawo, Sangba Boboti Tipangrokno, Rectari Tong Laikana. Tan hinba tei phang kaham bo baithani bagi wan sugya bini bagi sekabang wan sugo tei phang kaham chini sobrai sengna muthangna bagi mangno wan sugui tongo Panani pailawo olang mani khorang pandanai tonai jotta khapani takhuk tei bukhuk sono ang hamjak matei chibairoi tinini pandawo hain hai lam sok japio narokno jottona hambai kaitani kok thairokno o pandani bising tei nai khana mani bagi naron belai ke hambai o mai keno kaitani kok thairokno salbrum khana jadi hake narokno kaitani hamari manragana narokni surimung batang Narokni sengmari rok sengnai singui tango sahar bai jadi. Tini keseng sumai kesamni no. Zakaria bisap remsi sani tangsi bani simi tangsi sni jorano tei jeng salainai tei sranglainai. Jeng ora noglainai jeng jefru kaitor no pengya engo afroke kaitor tei phang hamya chini baki rohoro. Bobo tei phang hamya no jeng hamjak laiwi rik thalai tonglai kha. Bai thangno simi naikini khlainai tei phang kabangma. Sak ni kaham simi nainai tei phang kabangma sakhe thangsithung boikhe thwisithung abo tei phang kabangma jengkai tani busarokno naikol thai teidul thai chini subraikhe bini mera bodol rokno kamajak phru naitogo mothango hamrugo omo tei phangno se jeng rikthar thai nei jeng tabok tinini pandani bising tei kaham khe swabai sukrobui salainani khnalainani sranglainani thangi tongo Tamake faidir samung tangsa sekan khnai bekhana tiar khlai nalai grana.
Nawai tontonai khapani kiching no ang tinini o lamani khorang pandao motanai se subra Jisu Kristo ni mangkatar bai khapang ya phari hain hai lam sok japio kiching tinini pandao kichang khana laibana tisrang laibana wan sok laibana sumai kasam ni Zakaria bisap remchi sani tangchi bani smi tangchi sni jorana tui khnai tontonai khapani kiching jang pela sakang Zakaria remchi sani tangchi bawo tuma sijak tong khuk tangin nalegrasiona oro jang sijak nogo ulo subrai ano sakha tabok nang butwa mera mereknai sani manino yasakdi nai oro jang sijak nogo mera mereknai ni manirok Zakaria nana nangphinai nei chungoro Simon laikha Zakaria bisap remchi sani tangchi dogo jang thanglai oro jang sijak nogo tamni hinba naidi ang hao omatui mera mereknai sano tisanai bo yakari rohorjak borokrokno mereklak piring poroi ingui tongnai rokno bo naituklak yakung yak kebaino bo hamroklak baithangni yakung bai baschawi tongnai nobu borok charuglak tamokhe mera chaslok sarokni bahan chabainai tei borokni yasku sakakbainai naisi jangro swijak nugo kiching Zakaria jangno mera mereknai kahamni kok sakha rukphaini rangbele khoktham sibai paijakha boni arirokni yago yaphari rojakha tei rumsorokni khruso bono khasi laibaikha chini mera mereknai kaham wngkha subra Jisu Kristo kiching nang ang wngkha subra Jisu Kristo ni mera sa tei chini subra Jisu Kristo wngkha chungno mera mereknai kaham thakjak bo nono ano mothangmani bagui boni baithangni langmano suda bo rowi mano tamokhe a krus horsungjak haya se wngkha aro kaitorni mera sa hayungni sumsokno suna bagui ratharjakha boro hamale krus sakao haya sakao bono mera mereknai kaham thakjak mera rokni bagui bono sakni langmano suda rowi mano tei rowi borokha khnai tongtonai khapani kiching subra Jisu Kristo nono ano mothangna bagui baithangni langma no suda rowi rokha khnai tongtonai khapani kiching kebo o hayung o krikho subra Jisu Kristo no karui nono ano mothangnani bagui langma roi mannai subra Jisu Kristo simise bo kaitor baithang bono o hayung bai nokhayung no snamnai kiching nung bono poito khlaidi Jisu no poito khlaidi tabokhe Zakaria butwa mera mereknai rokni kok saphio nai Babilonni kaham kwrwngkhe phirok baijanai rokno se Zakaria o kok diari no sao kaitor boni nahormung tongmano khlai bai paiwise tei Israel no dopha khlai snam baya sak a butwa mereknai rok phaiglak swarok male diari phatra rokta Israel ni borok bai Kristoni ari bahaikhe tongnai naisidi borok mera rokno rathari se janai swarok male shaitanni samang tangnai diari phatra rok mera mereknai kaham baithangni langma ronaisa bai busukse phelaikha naisidi khnai tongtonai khapani kiching mera mereknai hamya diari phatra rok khe mera rokno ratharui janai subra Jisu Kristo mera mereknai kaham khe mera rokni bagui baithangni langma se rowi mano tei rowi borokha khnai tongtonai khapani kiching diari phatra rok motha bising happhaijak ni tongkha tabukni molo mothani kwbangma Kristo no poito khlainai rokno lama kororonani tei je mansak bandewi janani khnai tongtonai khapani kiching subra Jisu Kristo khe mothangna phaio borokno diari phatra rok kheba a poito khlainai rokno lama kororonani tei bandewi janani bagui se phaibaio
Subrai Jisu Kristus sawo Johan simani kotma kaham rembani tangbri chithawo ang aphani mangai phaima se norok ano yasak soklaiya pia khoroksa suk boni mangai phaikhele norok bono yasak layo nei Subrai Jisu Kristus srai ke sajak khnai tonjane khapani kiching diari phatra rokno tabok borok poito khlaiwi lama koroi tongbayo jeng belaike sian nangnai Kristoni ari khaksang mung chasa mung tubuise ohao phainai tamke abo tatal khaksang mung tatal chasa mung borok bono tui sanglai beglak chukhani de phaiya nei aine yasak laibena poito khlai lai sokbaiwana diari phatrano tini Kristoni arino yasakna bagai hayongni borok joto dofani borok bkhatiar laigja jeng joto bkhatiar lai Kristoni arino yasak soklainani bagai khanai tonjone khapani kiching belaike husungdi diari phatra rok bai de lama koro rojak langno chakari bicha prem chisini tangchi snio sung thanglaison kiching oro chung sijak nugo o seler maraknai rok botwa maraknai rok mera bodol yakarui kharnai rok busuk se hamya sitrano boni yagote yagrani mokolo seng kalai phanika boni yak ahaine raprasai thangnai te boni yagrani mokol ahaine nugya angai thangnai nei chungro seijak noklayo kiching khai tonne khapani kiching Subrai Jisu Kristo ungkha mera maraknai kaham mera maraknai hamya mera rathari chanai mera rokno lama korornai bandinai ungkha diari phatra rok shaitanni bagi samang tangnai rok khnai tonjone khapani kiching chung thangnai pandawo Subrai Jisu Kristo no mera maraknai kam nei salaikha sranglaikha khnalaikha tabokhe chung khnalai tongo mera maraknai hamya no teibe chakaria oro mera maraknai seler homani bisingtui sananayo honnanayo mera marak thani chukya nei khnai tonjone khapani kiching diari phatra rok borok mera rokno marak thanio chukya tamokhe borok maraknani bagi ongkhorui mera rokno rathari chao poito khlainai rokno lama koro ronani bagi diari phatra rok ongkhorui bandewi chao lama koro ruwo soi poito khlainai rokno pholao toruna lograna borok sia gja chukya gja o maraknai sha hamya rungmung simung krei tamokhe lama koro ronani le belaikhe rungjak thakjak o butwa mera maraknai rok mungsa roi manya samangsa roibo manya tamokhe hayungni borok bonose rekthar baikuknai khnai tonjone khapani kiching belaikhe husungdi tamni hinba shaitanni samang khlainai diari phatra rok tini kwangma motha brumo hasongjak ngai tongkha nini sinijak phano ngai mano nini jaiti phano ngai mano khnai tonjone khapani kiching Bible bai gothok yakhe je borok kaitoni kok sanai te tongna sana chengnai abono diari phatra ngai tongkha nei saimandi jepru Israel songrok mera maraknai kaham no norlayo afru borok hayung ganangai piring poroi nglai baikha pia Subrai Jisu Kristo koktoma kaham Jerusalemo sagramani tini hayung ganangai pirjagui tongo olawo a tatal mera maraknai baja sabonai bo mungsa chukya tamokhe tatal smai tangai kokro phainai bo khnai tonjone khapani kiching a diari phatra rok borok tatal khaksang mung tatal bebakno tatal mangno borok tobai phrangai borokno tongthor phainai khaksang phainai srapsani bagai hamya sitrano nei chungoro elemba ko nogo Hebrew kokbai hamya sitra no abono hoi hano tei buskango phaiwi tongnai tekto a hoi hoina a mera maraknai hamya boni
mokolno merarokno murugui naichomui tongthani samungo phanang laiya borok khani tongnai khabani kiching tumono kaitorno no chongkha hingkhi nini bising tuibo boni kok pirnani ba mothano naikol nani samung chongkha hingkhi khani tongnai khabani kiching kaitoni kok thaino kaham khe kaitoni kok thai je satui khe nang mothani borokno kaham khe phwrungmanai wngthai klaio kaham khe sawi mannai wngthai klaio abo hai bofro nang imannai hamle jefro nang bai thangkai tini kok thaino khuk tangnai srungnai rwngnai apru tamokhe mamlai sai sak kaha kuk kophon kuk tei samungo chugrawi mannai rokni sakao se borokni mokol klaio khnawi tongnai khabani kiching omo wngkha diari phatra mera muruknai hamya seler butua rokni kokse sajagui tongo mera muruknai hamya seler butua aboti hai mera muruknai rok mera kophon kukrok kaham kukrokno rathari chanani bagui aboti rokni sakao simino mokol klaio khnai tongnai khabani kiching diari phatra rok bahaino je ganang kuk tei kwrung kuk rokno bahaikhe bandewi chamano tei lama kororo mano abono borok wansugui borok rokni thani no mokol klai kogui tongo borok rok borokni yak rokno mera rokno phiyok thani o katero thani o se phanangna tongmani tamokhe naikini khlai tongyai dokhagui se rohoro rathari se chalaio khnai tongnai khabani kiching diari phatra rokbo mothani poito khlainai Kristono poito khlainai borokno abo haikheno bandi chai lama kororowi kaitor bai swkak baio kaitor sao bo borokno busthumnai yagul sunai nei au khnai tongnai khabani kiching diari phatra rok yoklak boni yago tei yagrani mokolo seng klai phainai nei thaichingo sung khuk tanglai kha kiching phunukjakmani bisabo chung nuklaio tatal mera muruknai rokno kaitor yagul sunai busthumnai nei samani kok Kristoni ari busthumjaknai khnai tongnai khabani kiching muito narikdi Kristoni ari bo busthumjaknai yokya o Kristoni ari tatal phwngnai no tekto kotorno kirima singsa khe tubunai puila tekto chengphruba Israel sorok Kristoni ari no mera muruknai kahamna sok phaikha nei wansugui se lama korobaigra khani de tamokhe borok jefru Kristoni ari no sinilaiwana aprokhe Kristoni ari hayongno naikol nai wngui paijakse nai tei hayongni sengkrak rok Jerusalem no kebengui choprokhokna bagui basa bobainai khnai tongnai khabani kiching chung tabokhe Zakaria bisap remchini o thanglaisono oro chung remchini ni simi remchi brui jorao khe chung Kristo tei waisa o hayongo phaipi mungno twiwi kok diari saklai sokjak mano twiwi khnalainai salainai srunglainai wansuklainai tei remchi sao chung diari bai phunukjak kha mera muruknai kaham no twiwi baithangni langmano suda mera muruknai kaham roimano tei ruborokha tei mera muruknai kaham no twiwi chung khnalaikha bwsukse klaikhe rukphai bele khok thamchi baise borok subra Jesu Kristo no phallaikha chini muthangjak mung manmano rangsak bai rukphai bai paiwi manmani ya Kristoni thwikathar baise chung abono manlai jao chini muthangjak mung chung manlai mani abono tamokhe afru bo bwsuk seklaikhe phaljakha rang khok thamchi bai khnai tongnai khabani kiching
nang je subrai Jisu Kristo bai muthang jago a subrai Jisu Kristo belai ke kalai ke phaljakha haifana boni thei kathar bai nona ano muthang khatini subrai Jisu Kristo o hawo tongprusao John simani kothma kaham rembani tangbri chithao ang aphani mangui phaima se norok ano yasak laiya phia khoroksa suk boni mangui phai khele norok bono yasak laio nai bo belai khebo khawo tongthok jakya ngise okok sao khnai donani khapani kiching nang subrai Jisu Kristo no se yasak di poito khlaidi diari phatra no ya lama korowana subrai Jisu Kristo boni thei kathar bai nana paijak nana muthangna bagui nang bono poito khlaidi nang muthang jaknai khnai donani khapani kiching buskani salo phaibonai engkha Zakaria samani a selerma eba samungo chugya mera muruknai sarok diari phatra rok aboni bagui chung belai hus khetana nangnai o mera muruknai ne Kristo ni ari hanai sinijago mothawo hani rosai najak baikhe o poito khlainai rok o hani rosai najak baikhe mera muruknai kahamni yagulokhe samungo chugya mera muruknai sa phainai bo borok bai yasak jaknai phia bono tekto kotor tubunai bo bisi saisa tubuglak subrai Jisu Kristo se abo tubunai olobo Jerusalem hayungni noyongma angnai jepruo Kristo bisi saisa ni bagui bugra ha snam phainai afru remsini uchung paithak ni bagui Jerusalem sekjak mung nuklainai oberemo Jerusalem kokthai waisi sajakha asalo kokthai ke waisini asalo abo subrani sal tekto kotor ni simi subrai Jisu Kristo te waisa phai phiwi boni bisi saisani bugra hasram phai mani jorano se hano subrani sal Kristo ni arin tekto kotor tubunai subrai Jisu ke bisi saisano tubunai Zakaria bijabono wachichar o subrani sal khukper jakha o subrani sal kokthaino chung diari kotor bai diari sterokni bijaprogo nuklayo o subrani sal hanai chung thaichingo khnalaimani abo Joel bijapni kok bokrok se Malaki sao Malaki bijap remrini tangbao subraini kirma singsa sal phaiwi tongnai nei subrani sal no tewi chung thangnai pandarago bogwangma salaika sranglaika khnalaika kiching abo kokti sal no hanya abono chung srai ke saimon na nangnai khnai donani khapani kiching subrani sal bai kokti sal abo alka laise subrani sal no tewi pitor boni bijap kang nei rem tham ni tangcharo srai ke sao khajani takhurok norok okok no tapok di kaitoni thani nokha salsana nokha bisi saisa hai nokha bisi saisana nokha salsa hai nei pitor sao khnai tongjanai khapangni kiching subrani sal tekto kotor bu khobjagote bisi saisa bu khobjago a subrani salo abo a sal bisi saisani bara jora logo subrani sal phaiwi de sopaikna chung o subrani salo de tonglai tongna tabok Paul abon tiwi srai ke sama tongo kiching Thessaloniki bisa kangsa ni rembani tangniyo bora haini sawo subrai phainani a salungkha horo sikok phaima tuise angnai abo norokno kaham khe saimano Paul ni jorawobo a subrani sal phaiwi sokphai yakho ang nono sana muchung kiching subrani sal abo kothoma kaham bai kothoma hamya na puila phaigrawo abongkha tekto kotor kothoma kaham ulo phaio abongkha bisi saisani bugraha
khnai tong janai khapani kiching subrai ni sal abo tekto kotor bai subrai ni bisi saisani bokra ha abo se ngnai khnawi tong janai khapani kiching sing tini asik no khnalai gasnai buskani pandawo chung haina hai te bo kaitani kokthai tiwi slaiwan khnalaiwan sringlaiwan te boni hamari yachaklaiwan kaita nungmai tongla sitheng hambai khapani kiching belai ke hambai o panda no khalagoi panda paya sak jora nai tamani bagi no belai ke hambai jeng tini ni panda ni bising tui bo kabangma kaitani kokthai kaham ro khnaragoi sringragoi manrok laika nono belai ke hambai kaitani kokthai rok no bakhaw suina rokmani bagoi jeng tini khana laika tui phang hamyani uklogo taruk thar laidi nei aw jeng tui phang hamyani uklogo ruk thar ke tamo hanmale saya sakao tei bose saya angnai birman sakao tei bose birman angnai jona morok nai kaham angkha Kristo bono seseng ruk thar thai bosuno kahamo simino talangnai kaham ni saka kahamo simi se bosuno yak toli tuinai bosuno mothangnai bosuno potre pot hamya sayani yakni hakbeni yakni kateri tonnai bosuno sarinai khandinai jungbono simi serik thatai jungbo chini takhuk bukhurokno hamjakma bisingtui tuidulnai ma angthai jungbo tuiphang kaham ma angthai nei jung tinini pandani bisingtui sranglaikha Phadi o kok thairok ni bagi chung tabo kai tano hambai ro lainai tei suriwei pandana mothakma bukhak thanglai siona surinai afa kai tano belai ke hambai nini kok thai ni bagi tuiphang kaham ni kok chung tini khana laikha tuiphang hamyarok ni samung homong ro tuibu chung tini khana laikha nang simi sa tuiphang kaham amana chung khana laikha nini poitok khlainai bu sarok no bo nang muchung jago tuiphang kaham angbai di hnei Apakaitor opanda nai tonai joto nini busharok no chobadi nini busha angui tuiphang kaham angmanani nungborok no hamaredi jani mothawo jani kamiwo tuiphang kaham angmanani chobadi te apakaitor suriwo nono buskang songui nini cross ni saklomo tongui khaksangui lengagui tongmanani chobadi surima jisuni ubaisana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottona o pandana nai tamani bagui tei kaitoni kok thairok no khnaragui srangragui tamani bagui belai ke hambai chung tini asuk no khnalagrasnai buskani panda halen hai malai lainai kaitor nononi nogot jottona hamari bai khobui tonangsitheng hambai Phaidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha di nok tharo khapangni kiching phaidi tinini sungmari wa hablaiwana tinini sungmari khe bobote möroknai ni raidang rokno phirogoi nafigra di hnei Sakaria bijab remchi sani tangchi baosa a elem gonang b gesrang c mörokna chugya d seler Khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaioi 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply angai manwana
suda holop jagai thango hamjak ma krai khe lasi moro hamjak ma tongkhe saya rokno nakarna muchungo hamjak ma krai khe lasi moro hamjak ma tongkhe Kaitor sengsar no hamzagı Bini sazla Jisu no roharka bono poido hai nai robi komolyan ma thangzakna Kaitor sengsar no hamzagı Bini sazla Jisu no roharka bono poido hai nai robi komolyan ma thangzakna Hamzak mani khatong mani hoito khelai mani Hamzak mano tor ho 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 hamjak ma tongkhe sumsok suda holop jagai thango hamjak ma krai khe lasi moro hamjak ma tongkhe Hamzak nai borok le lachi mumriya bogi sabai jolia Hamzak nai borok le khalok mantongo boini ka hamang senayo Hai de sing hamzak nai tong le ha hai de sing na kal nai tong hai de sing hamzak nai tong le ha hai de sing na kal nai tong hamzak ma tong khe sumsok suda holop jagi thango hamzak ma krai khe lasi mongruo hamjak ma tongkhe chaya rongno nakarna muchungo hamjak ma krai khe lachi moro hamjak ma tongkhe
saro lộc mang tong nai no no o sin saro jisu no no lộc o sin saro sai sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lo xa vui an khu nông tông ai sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lo xa vui an khu nông tông ai lộc ra ngày cái đó thằng tông xa ó sương xa đó khắc sang người tông lại mini phố là than mini phố là than cầu mong tông lại nó ó sương xa đó thar singor khane mong bung sukha sakao tonani mashi tonai no cái thằng tông sak o sương sa ro kha tung gui tonai saro jisu no no o saro sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lo xa vui an khu nông tông ai sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lo xa vui an khu nông tông ai
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai